Oras madihita amanginang. Tabereng jo di acara ta di nomor 4 anon kor week 5 diuduti dohot kor ama partukuan nomor pitu kor ina Teresia. Tapuka masuk marendehita sian buku ende nomor 257 ayat 1 ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Di alo debatado akana jukat roha, alai di lehondo asini rohana tu akana serep maroha. Haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, na sokal jalana bonar, dialohodo na gijang maroha, jala di pati bohodo na serep maroha. Alani ihu pangido hami tuho, sairamoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok, jala burju rohanami di adopan ni halak saluhut, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma epistel di partangyangan bornginon, imana tarsurat di Efesus onom ayat 10 sahatu ayat 20 mar soring-soring mahita majaha. Dukoni gabe toguma rohamuna di bagasan Tuhani, dohot di bagasan hagogoon na natugui. Ay dada marukil hita mangalo mudar dohot sibuk, aka harajao do, aka parhuaso, aka sigomgomi hasiangan haholomonon, aka todi hajahaton na digijangi. Atong jongjong mahamu marhohoson hasitongan di goting muna, aka naung manulukon baju-baju pertahanan ima hati gorani.
Akupni sudenai jalo hamu ma lobu-lobu haporseoni. Hai topan hamudo marhitesiani sude subia apini parjahati. Martangyang mahamu mardongan sandok pangidoan dohot elek-elek di bagasan todi manang sadiharipe. Huhut dungo jala jugul toktong tumangyak kon saluhut akan nabadia. Aitusido disuruh au natarateon asa marhiras niroha au disi maka tahosa songon natama. Ima sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jalan na upeopsa. Amen. Tabege makor wik 5 diuduti ama partukuan.
Marende hita sian buku ende nomor 707 ayat 2. Martang yang mahita ali Tuhan Jehovah di bata manami para si roha na sumurong madok mauliate dohami sude na pungon tua dopamu diramoti hohami ali Tuhan di jamot toko ngolunami rohami sianak kaulaon nami be do siap bagas nami be pacupak kami di bagas coromon di pertangyangan si sahali saminggu na pinatupan ni huriam ali Tuhan dilasmi roha nami tamahami mamuji pasangapo guarmu na badiai ajari hami dongani hami tu tangamu mahu pasat tami ngulu nami saluhut ruas mi huriam haka bipeci bubur sian na Mehmet sahat tu naung matua di dia bepe maringanan ramoti dongani dia kaya nakon nami akan namar sikola leon habis taran suang songoni nang dia kaya nakon nami naung dapot karijona di perkarijuana toktong dongani sudia kaya nakon nami ali Tuhan sudi namar haposan tuho jala di pasahat ngoluna tuho asanggia tak kaya nakon si hutoko jala si tiruon nang nasida suang songoni nang dihami saluhut nana tua-tua nasida ajari dongani jala toktong ali Tuhan padimudimun hamion saluhut di tonga-tonga ni rumah tangga nami be rumah tangga si tiruon rumah tangga si hutoko di parmoluon nami si ganupari ali Tuhan Jehovah di batama nami di bornginon hubua kami tua dopamu akadongan nami na di bagasan parsahiton asiro hamali Tuhan diamang padita ce harahap di botohodo ali Tuhan amanamion di bagasan nahurang hipas tupe pamatangna pemulihan di bagas nasida Tuhan dapol hotangamu nasunggugui pasu-pasu amanamion asanggia tumibu malum sian parsahiton na jalaboy ali Tuhan melayani di huriam hakabipici buburon pos rohanami pasu-pasu omuaka obat si panganon si numon do aka terapi na toktong do penasida ali Tuhan di bagasa pengobatan pos rohanami pamalumomu do ali Tuhan asima roham nang di yanakon nami Yesenia boruta pubolon amang gultom amang situa ahasitio amang ersi wajutak yanakon nami Beni Ambarita inang situmorang
inang nyonya simbolon boru marbun, amang manulang Tuhan lomos do rohani keluarga nang rohanami molo adong diantara di keluarga nami akan namar sahid sipata olodo di bagasan hagalion ni hapor siaw pos rohanami ale Tuhan apala ditikion pasu-pasu amanami inanami ianakon nami na di bagasan parsahiton na dirawat di rumah sakit nang na dibagas na sida. Unang ngalang pakokopomi ale Tuhan diaka na makaholongi ho, diaka na makaporsiay ho. Di bagasan ha porsiyaw na tugu hami mangido tuho. Ape ho tangamu na sunggugoy. Pamalum na sida siya parsahiton. Doho akama nami na nami dongan nami na sohagwara kami na dibagasa parsahiton. Pamalum nasida ali Tuhan. Di bornginon hubwa kami tuado pamo aka program ni Huriam. Sian seksi diakonia, sian seksi marturia, do sian seksi koinonia. Asanggiap mardala do denggan, pasu-pasu dongani. Jala di bagasan pelayanan namar situtu ali Tuhan saluhukna na dohot di tim diakonia marturia do koinonia suang songoni nang dia manami nanami parhalado ni Huriam sian mulai wiksada 1 wiksa 12 nani uluhon ni amanami amang uluan nami amang padita ersitorus pasu-pasu ale Tuhan asang giat ale Tuhan boi melayani hami saluhut na parhalado di tonga-tonga ni Huriam dang hurang mananga hape asimaru hamale Tuhan Jehovah de bata manami apala ditikion hubwa kami tuado pamu nang direncana ni pesta nami pesta gotilon ulang tahun Huriam HKBP Cibubur ima di tanggal 20 Oktober 2024 pos rohanami ale Tuhan sude panitia boy ale Tuhan di bagasan sadani roha asanggia ale Tuhan ture ulaon nami ulaon pesta Huriam doho sude ruas ni Huriam masih beta-betan jala masih tupahan asanggiat mardala dot denggan dangadong nahurang mananga HP ali Tuhan Jehovah di bata manami di bornginon nang marsaur mahami dohot hatam tani honon nami mayali Tuhan di mana barita nauli na nang sipatol kason ni amang padita ersitorus parsahalaya manami torangi rohan ang pikiran na lau pasahat to barita nauli song-songon ni hami ruas ni Huriam na tumangihon nang melalui live streaming di bagas nabe nang di bagas Joromon asiroham todim to di porbadia ima na manorangi rohan nak pikiran nami boy hami ali Tuhan mabegesian hatami jala mamulahod di bagasan ngolu nami si ganu pari mace gudang do pesi pangidon nami ali Tuhan alai di botoho de isaluhukna patupa mai hobar tulomoni roham jala sauk masude na hinalomoni roham dihami saluhu naganu marsada-sada tangi homa pangiduan nami jala jumolo sesa dosa nami pinuji magwarmu mauliate madiho amin. Tabegema kor punguan ina Teresia.
Marende hita sian buku ende nomor 273 ayat sada dohot ayat 4. Ali Tuhan Debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliate puji-pujian di sopah rohanami Tuhan. Alasi dohot tolongmu na toktong madongani mangaramoti mangiring-iring manogu-nogu pardalanan ni ngolunami siana katikina saltu sahat tunuain toktonggo di bagasa kai pason di bagasa lasni roha hami Tuhan majo mamuji pasangak guarna badiyai tarlobi mabornino Tuhan diudu todo pehosanami diliako hahipason gogo tikingana dihami tarbaik kami nak borhat sa tonga-tonga ni bagas namibe marpungu hami Tuhan di bagas joromon dinahupatu pahami pertanyaan di tonga-tonga ni huriam HKBP Cibuburon asiro hat Tuhan jongjongi pertanyaan namion jongjongi roha doho pikiran nami ganuk andia disudia kaparedeo pamujon nami nasosa diaom gabi puji-pujian nami otu hotau hasanga pod di guarna nanga kadongan nami naso apalabura marsaur rohotami di pertanyaan on manang dia bena sida dongani ramoti pasu-pasu mana sida tabaya kasilas ni rohai dina sida asang dia marhiti siani Tuhan lam ditadana sida asido tolong nang di pertanyaan nami bornino pe Tuhan masih hol kami naing marsaur dohot tomat iti hakam makuling maho Tuhan mananginangi dohami di joromon amin hata nitu hata turpuk si pahusor-husor ni rohata di pertanyaan borninon imana tersurat di buku Pesalmen bitu 34 mamuka maisian ayat 10 sahatu ayat 27 Pesalmen 34 ayat 10 sahatu 27 tapai hutihu ma di bagasar rohat tabi sai manata bo mata ni Jahoba tuaka partigor jala pinggolla tu anggup nasida matua alonia kasibain ngajak dobohini Jahoba asa disiap posiat tanon barita nasidai mangangguhi doa kapartigor
gabe di tani hojjahu baro jala di palua nasida sian hagogotan nasida sudena dono go jahoba diakana bojok marroha jala di tupahido akana pogostodi lape parniahapan ni partigor alai di padua jahoba do ibana sia sudenai ibana mangaramoti holi-holi na sudena dang maponggol nanggosada sai hamate honon ni parjahat do hajahatonna jala sai marutang gosogot akana makosom partigor ditobus jahobado hosani akana posona jaladang marutak sogot sude namar haposat ibana ido sahana hamuna kadonga saha persiaon hita hurian itu hata narak marpungu di partang at tabor nginon dina sahali heado ditaruhon guru ni sada SMP murid na tujabuna ala marsahid ala topuna masai ujungna sai tangis omak nidak danahi jala mabiar situ tu ala ni biarra pitor di telepon inatai tu amatai di kantor lau madok asahatop disuruh supir dibuat mobil lau mabuat dak danahon tu rumah sakit hola di begi amatai telepon ni natai suku-suku ni amatai ngamartangnya ko nina ano mana martangnya hola martangnya ko dohono mu ninai natai daok tenako martangnya ko nina amatai pedak pitor panik tenang ibana martangnya ibana dak pitor huma susah ibana lau pangulu mobila pitor lau mulak alai tenang ko ibana dak panik ibana martang yang ibana duk sidung ibana martang yang mulak mamatai diwa mobilon hola sahat amatai julu jawuni alahi pitor yopa omak nai dak danahi tu mobili alai saya songon na yabati amatai yabati maksudna asa julu martangyang johit ano mana martangyang hola no martangyang nina natai ujungnya martangyang mamatay duk sidung martangyang bamulai maborhak na sila tu rumah sakit dito ngadalan bamulai masongon na minarbo hinidak danahi terus na sila tu rumah sakit duk saha di rumah sakit diperiksa dokter hatani dokter madok songono dak pola jia nah hola na masuk angin donina dihusipo nama tai pinatai sai nama lua do ganuk jol mana jauh-jauh tutuhan ini na holan ido amatai songoni torsudido diingotin atai ka pangalahon anak kini saya songgak hiat ya kamanginang amang pitor diri mang isi tonggo HP na dokon nyamat tejabunan nyonin sai nama lua do ganuk jol mana jauh guari tuhani lau sido nanang dohono ni turpuhot tu hita sai nama lua do ganup jol mana majo guari tuhani manak songo dia pe masalah tantanga parsahiton na tadopi di ngoluta molo jauh-jauh hita tu tuhani alusan paluaon ni tuhani do hita hamunak kadongan dung rekayasa jahat nabi nain ni si Daud lau mabunuh si Uria jala mangalakup si Betseba sangado lupa darata si Daud sangado ibana merasa juara sada ala memak terbarita do si Betsebaon ina nadaga di hutai hape sonari gabe tu si Daud hona hata do si Betseba jala sudedo halak mamuji kehebatan ni si Daudon merasa do si Daud dangadong nama merek sakap busuk nain dangadong nama boto taktik jahat nain nama bunuh si Uriai dangan adong nama boto mamerek nama say alani bangga ibana sangado liling bangga si Daud alani dosana na balgay
merasa ibana dangadong nama mereng jolma dangi bote ibana dibereng di boto Tuhan itu tutu di pasobu Tuhan ini nama sais dak pitori pamate de bata si Daud tuhata madok dang lomor hakumida hamatian ni parjahat tarpai maima Tuhani dihamu mulak ni parjahatinian mulaknya si Daudon minta maaf ibana alai leling dangoli bana minta maaf merasa ibana dangadong jolma nama bereng dangadong jolma nama boto sakap jahat nana tusiuriai ujungnya disuruh debata panurirang natan pasahat tom mangalubahon nanang masa tu si Daud molodang roy bana minta maaf tu adopan ni debata hola di pasahasinatan adwalu luba-luba nasihat debata ujungnya dakso nang bengulu ni si Daud aria dohok borngin sai dikejar-kejar bayang-bayang ketakutan ibana di ngulung sai dikejar-kejar dosai si Daud aria dohok borngin dakso nang berohana ujungnya marsahit ibana leleng ibana marsahit heado ibana leleng modom nang diorbuk alani dosanai disadatiki disolsolibana dosanai jala dilihat Tuhani dia diului Tuhani elek pangiduan si Daud malua ibana selamat ibana sian nanaik pasahaton ni debata tibana nuang dia mana nang dohonon ni turpuhot tu kita sudero hita pardosa sudero hita olo mangulahon namaralo tulomone rohani debata tutu dosata daksongo dosa ni si Dauti alai nasing bedo akadosata hitabi mama marningota kadia dosata salelek saita pasip dosatai daksonang ngoluta di hasyanganon alanya sonang ngoluta di hasyanganon tumagot tatopoti tumagot tapasah tuadopan ni Tuhani asa di sesa Tuhani akadusat tanda gudangi salelek tapopom dosatai tohodo memang dangadong jolmana di portibio mamereng dosatai au cugari di bereng jolmana di portibio dosatai nunga tibuhita dibuat tu penjara alayala suarong nama bereng di berek Tuhani dosude akana taula sigano pari sia dia di berek Tuhani hudo di jamita kwa kamanginang molo adok CCTV ni portibion holang gabaroi adok CCTV bamolo tatakko gitar tarida bamolo tatakko mas tarida ala yang go CCTV ni tuhata lubisiani maksud jahat nadi bagasa rohat taipe boy tarida di CCTV ni Tuhan di woto Tuhaniro nunga tubu mangolu di bagasa dosa hitape pardosa do songor Raja Dauti alani di pangido tu hita asa Roma hita mulak tuado panitu hata asa tatopoti dosa tanagodangi radido Tuhani majako karorota radido Tuhani manesa kadosa kurangatai molo betul-betul hita Roma ngido tuibana di sesa Tuhani dosa ni si Daud nak penaung jolo leleng ibana marsait nak penaung leleng ibana merasa nung ngasirang ibana siana dopan ni debata alaya ala di topot ibana sudah akadosa nai ala di pasesahon ibana sudah dosa nai tu adopan ni debata di jakot Tuhani harorona dakya tangan ni Tuhani mangusir jolma naroti ibana dakya tangan ni Tuhani manulat naroti ibana sudah dohita terus dokap tangan ni Tuhani majakot jolma naroti ibana posrohata manak songo dia pebalgani dosata molo jauh-jauh hita tibana molo roh hita madapot ton ibana jalon haulon ni Tuhani do hita dinaro hita madapot ton ibana manak songo dia pebalgani dosata molo betul-betul hita jauh-jauh mangido hamalumot siat tuhatai sesau ni Tuhani do dosata nagodangi alanina parjulu sahali nanaing dohonon ni turpuhon sudero hita pardosa sudero hita nunga tubu di bagasa dosa alani Roma hita jauh-jauh mahita tuado panitu hata asa di sesa Tuhani akadosatai alani ma akamanginang dung di sesa Tuhani dosa ni si Daud gabe di hati dako nibana mamar hiti turpuk taon parjolo sahali di hati dako parpesal Raja Daud
Sai manata bomata ni Jehovah tu akka partigor. Jala pinggolla tu anggu-hangguk nasida. Sai manatap, sai ditailihon, sai diberek Tuhanido ngolu pardalanan ni jolma akka nabulus roha, akka natigor roha di ngoluna di hasangan. Molo didok sai manatap, sai di parrohahon, sai dida dang na mangitipiti pasalat Tuhan Yesus. Dang na mangitipiti pakahasalat taibana. Alay na madongani mangaramo tido Tuhani molo di pabereng-bereng pi. Jadi songon na na belajar berenang goyak kamangan inang. Ududu belajar berenangnya anak kota. Jadi hudul hita na toras. Adak saya torus hita dohok marlange di na jepekiate. Alay nakpe hudul hita sa tabiang go si malolok ta basa torus lo tunasida basa tung dia sutuk silat mata te saya torus lo te dia terus songon neng muga basa termalu jong iba songon ido torus mata ni Tuhani mamere ngak kajol manati goroha nakpe idao songon na sotarida tuhatai nakpe sipata tado dao tuhatai alay si malolonga mata ni Tuhani terus mamereng akka halak partigor manangahan na taula di ngoluta di hasyanganon manang dia kasakap-sakap na di bagasar rohata takas do di bereng di boto Tuhani ido na parjolo sahali pengalaman ni Raja Daud di ngoluna takas do ditatap di bereng di boto Tuhani sude akan niula sude akan masa di ngoluna alani do asa di do ibana di terpuk tahun sai manata bomata ni Jehovah tuaka halak partigor manatap manonggor mamereng go Tuhani diaka pardalanan ni ngoluta manang namarsak pehitan waeng manang namarsahi pehitan waeng manang natariluilu pehita di ngoluta dibereng di boto Tuhanido alani tu busuk-busukun molo diberek Tuhanido akan amasa di ngolutai buasa di pasobu totu adok sakap na uli sakap mi tuhata adong na naik patongonon ni tuhat tuhita dibaliknya kana masay alani dok kong mangulu hita di bagasa pakirimon iko makiri pita dakola mamereng-merek Tuhani dia kana masa di ngoluta alay adok sakap totu sakap na uli nadenggad do sakap mi Tuhan na naik patongonon na tuhita tu akatikin anang ro molo di pasobu Tuhani pe si Daud margijang niroha ibana alam merasa berhasil ibana mabunuh si Uria dang naso diberek Tuhani di boto Tuhani yo sadatiki disuruh panwirirang Natan lau paubahor rohana lau pasahat tol luba-lubani debata tu ibana dibereng di boto Tuhani do sudia kana masa di ngoluta na paduahon matua aloni Jehovah do si bahen najat dang lomorohani debata mamereng jolma kasiulan ajahat jala didok diturpuk taong matua aloni Jahobado si baen najat sugodo rohani debata mamereng akasiulan asosuman sugodo rohani debata mamereng hajahaton dosa ni si Dauti dang na setuju Tuhani dinaniulan ni si Dauti molo tuk pedise sa debata dosa ni si Dauti dang nagabi setuju debata dia kana ni ulahon nai na jelas alo sogodo rohani debata mamereng akka ulahon ni si parjat diha jogo duatado na niula ni si Dauti alaya say mangele-hele hibana rotu ado pani debata disesa dihapus debata kadusa sogodo rohani debata molo say taulahon akka ulahon na maralo tulomo ni rohana alanido akamanginak say mumlah-hula ulok di jamitaku isi hijat tita manogok nai tabay tekat di ngoluta akaulaw lomoni rohani debata mana hula di ngoluta di hasangan arong go perubahan pasti arong perubahan say natabani Tuhani do akapasu-pasu silas ni roha dia kajol mana mangulahol lomoni rohana say natabani Tuhani do akapasu-pasu ro dia kapinopar dia kana marholong ni roha diban
alanya kaula lomone rohani debata mana taula sugodo rohani debata mamereng jol masiula hajahaton dang ditulupi tu hatai alanido unak taula hok kajahatoni unak taula hon hajahato songona niulani sidauti dang dihalo mohod debatai alai dipaingot debata sidaut asa dipau barohana donok napatoduhon donok go Jahoba dia kana bujok marroha sai na pasu-pasu ni debatado aka jolma siula lomoni rohani debata sai na tabani Tuhani do aka pasu-pasu tuhalak na bujok tuhalak na burju tuhalak siula lomoni rohani debata alania sadita bai Tuhani aka pasu-pasu selas ni rohani hita taulama ulau lomoni rohani debata diula sidau do ulau lomoni rohani debata dung manol soliban dung minta mapi bana jala di pasu-pasu debatado nak si Daud ay anak ni si Daud tubuh ni si Betseba mamuse si Salomo nagabi raja panggonggomi di Israel lapatanna di pasu-pasu debatado jolma akasiula lomoni rohani debata di pasu-pasu debatado jolma namanadda namangido hasesani dosa di pasu-pasu debatado si Daud ala olo ibana uduk tua do pani debata songoni mahita dingoluta asa di pasu-pasu debata hita di pasu-pasu debata kapoparata olo mahita uduk mahita mangulah lomoni rohani debata di pasu-pasu tu hatta mahita salukna ditabayak kasilas ni rohai di tanak tu akatikina nangro amin martanyang mahita ali tu debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang mauliate puji-puji di sobah rohanami Tuhan nunga dipakulingi hohami Tuhan marhiti hatam na pinasahamu tu Raja Daud na mangulah dosa dia karina salpui jala di jakokoi bana mula musetuho suatu katami Tuhan tu bagasar roarot pikiran nami asa marurak marparbui hatami asa hatami Tuhan nagade gogo tukot sulu-sulu di hami lau manguduti ngul-ngul nami tu akatik kinanang ro nak tu akatik kinanang ro pe Tuhan tok-tok go pesihol rohanami tok-tok matuha pakulingi ngulu nami asa hatami Tuhan nagade hadda ngabataba di ngulu nami asa nang manibil hamis ya dalam munasitongi ale Tuhan debata manami na marhabang sa di Banua Gijang di partangyangan nami borngino Tuhan huwa kami tu ado pamu akapardalanan ni ngulu nami do keluarga nami asiro hak Tuhan iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami bi pada wakarsak pada wabataba pada parsahito sa tonga-tonga ni keluarga nami tabai ma Tuhan akapasu-pasu akasilas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nami asa toktong las roha nami Tuhan mamuji pasangak guar mulabadiai ho ma Tuhan dongan nami mia maringana di tonga-tonga ni akabagas nami baik na kabagas nami Tuhan bagasilas ni roha di hami lungobi mamuji ho pasu-pasu akan ahulahami di balia dohot di huta asanggia marhita kau daun nami saha pasu-pasu minak tu tonga-tonga ni keluarga nami suak songoni ma Tuhan huwa kami tu adopamu akadongan nami Tuhan na dibagas parsahiton asiro hap Tuhan di sude akadongan nami na marsahiti postor hanami Tuhan dangarong nasotar patu paho na boido Tuhan bainomu akata dahalongangan hamalumon dia kadongan nami na marsahiti alani Tuhan surduk kota ngamunabadiyai majama pamatangnya kadongan nami na marsahiti asang dia marhite tangami Tuhan saat jalatari parhamalumon nasako itu nasida asa tumibu bolok tanggal parsahito ni sa pamatang nasida tumibu hami Tuhan marulupuluk marlas ni rohama mujiho suak songoni ma Tuhan nang ruas ni huriam na dibagasan arsak parukilon di naung jumulo ni alamu amanahina holongan nasida sia tonga-tonga ni keluarga nasida suruh todim nabadiai manorang rohado pikiran ni sude keluarga asa unak saya tau matangis unang mangadungi nasida alang jak makirim nasida Tuhan dia kasilas ni roha dia kapasu-pasu na naik patongono mutu nasida tu akatik kinanang ro pasu-pasu inanami na makabaluhon pasu-pasu nang yanakon nasida asang dia marhitesian ni Tuhan lam ditada nasida asido tolong suak songoni Tuhan di partangyangan nami bornginon huwa kami tu adopamu sakar rencana ni huriam HKBP Cibubur di nanaik patu pa pesta hami Tuhan tanggal 20 Oktober nanaingro pesta gotilon pesta ulang tahun pesta puncak
tahun okumene di tonga-tonga ni huriamon. Asiroha Tuhan, pasu-pasu sudi panitia rak dohok ruas. Lean gogo Tuhan, asamar gogo kami. Makubasya kanari kotulaoni, asanggiak mardala dohok dengganu lani hobar tulomoni roham. Alani Tuhan, dia ka rapat, dia ka siulaun nami, mangido kami Tuhan, asaho madongan nami, molhola siang gugu nami sadiri, daktarulah kami, alani mangido kami Tuhan, dongani rupi kami Tuhan, asaboy mardala dohok denggan hobar tulomoni roham. Satokin na Tuhan, naing mulak bima kami siya bagasmon, naing mulak kami madapoto na kabagas nami. Ramoti kami Tuhan di perdalanan, padawa kabataba, padawa permaran, palas roha nami anon. Boy pajupang dohota kanawa walongi kami di bagas nami bi. Jalo ma Tuhan elehelek pangiduan nami on, marhite-hite guarnya nakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di namarede hita bukwede 275 laos tapapungu ma peliata.
Rak mahita mangido di tangiang alia manami. Alia manami na di banwa gijau. Sai kinorbadia magwar. Sai ro maharajaon. Sai sau malomone roham. Leo matuhami sadario kangulu siapari. Se sama dosa nami so panasa nami. Di dosa ni dong nomor dosa. Ai honap. Rodi hasangapos. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Holong ni rohani debatama. Doho parsaurani to di parbadiama. Nama dongani hamu saluhna. Amin. Shalom, selamat malam madihita salukna. Selamat malam, 1, 2 ya. Selamat malam, Tuhan Yesus memberkati.